Экспо 2017 халықаралық көрмесін өткізген Астана шетелдік меймандарды өзіне баурап алғаны сөзсіз. Халықаралық көрмені тамашалаумен қатар қазақ елінің тұрмыс тіршілігі мәдениетімен танысу үшін Германиядағы Гумбольдт университетінің қызметкерлері келген еді. Сол меймандардың бірі Каролина Казиковска өзінің алған әсерімен бөлісті. Берлиннен келген қонақ бас шаһарымыздың көрікті жерлерін аралап жаңа достар тапқан. Ал көрмеде баламалы энергетика саласындағы соңғы жетістіктермен танысқан. Көз тартар сәулетімен баураған Астананы көру мен үшін тосын сый болды. Қаланың қолайлы жоспарланғаны, өзіндік өрнегі барын аңғардым. Жергілікті тұрғындары қонақжай екен. Жаны жайсаң астаналықтар әрдайым қол үшін созуға дайын тұрады екен. Бар жоғы бірақ апта болсам да жаңа достар тауып үлгердім. Ал экспо шарасы менің күткенімнен де асып түсті. Көрменің мәдени бағдарламасы мен ұйымдастыру жағы көңілімнен шықты. Экспо қалашығындағы ұлттық күндер аясында өткен концерттердің де куәсі болдым. Жалпы барлығы халықаралық жоғары деңгейге сай болды.